Yung pagka-rabi manin ka Elian, welcome iti daytoy programa tayo nga aseng live at night. Uh, Tsaa. Hmm, table wine. So, tatagat Abril 7, tultuloy tayo dati inaldaw panagibasa tayo iti dandani yung Ilocano kas pangrambak iti Abril bulan ti literatura nga Ilocano ken panangrambak maten iti buwan ng panitikan sa Pilipinas. No sumsumaan tayo no may isang mananiw iti hi Apo Rodel. No may isang daniw may sa mananiw iti may isang aldaw medyo kurang dito si bubugal abulan ti Abril so terami dun tayo kasi mapan lang talupulo mananiw nagado ti mananiw Ilocano at danto siguro ragup danto may isang aldaw nga ragup depende iti sa pagarigan dagiti nagkakasadaran uno nagkakaistilwan yeah. So dagiti mo na nga aming binasa tayo kat dagiti ibilang tayo nga kangurunaan mananong Ilocano. So itangal daw unita Arabi may samanen ang kangurunaan ang mananong Ilocano tin tayo basaen ti dani na uno trataren tayo isuwan sa bali apon ni Apo Reynaldo A. Duque. Isu ti bilang tayo kalatakan manurat nga Ilocano may bilang kalatakan manurat nga Ilocano may basar iti kinalatak na iti sinurat na malagsid naging editor iti liwayway nagsusurat iti Tagalog iso ti kaaduan iti premyo iti panagsuratan sanlaing nga iti manurat nga Ilocano di ket baling si kadagiti manurat iti kadagiti amin na manurat iti Pilipinas. So ni Apo Reynaldo Edo kay tubo iti bagani ubog kandon Ilocosur at adda may isang nabasa tayo nga adang ibilang nati bagina kas mananiw gaputa at adukano digiti premyo na inabak na iti tayak iti panagsurat iti daniw iti biyang tayo ibilang tayo ni Apo Reynaldo Duque nga adda siguro kas may sa kritiko ta nasidap ti panagmiris ni Apo Reynaldo Duque kadagiti sinurat ken sursuratan dagiti manurat ken adda dagiti sinusurat ng kritisismo nga adda usually amin ng kritisismo kat adda nga makitam dagiti pagkapsutan so iso pa iti malaglagip tayo nga nagibaga tapno agbalin analaing ti may sa manurat masapul masugat-sugat nyaring na dayto iti Chico nya no kano sugat-sugaton di po ti Chico kat at nagbunga no pa iti panangilawlawag tayo mo iti kasya day sugaton ti may nga kayo kat agbunga gapo dayto iti biological rason makarik na ti may sa kayo iti pangamba danger ikamakam na ti kasla no madidigrada yung puli na kat ikamakam na ti bunga tapno matagin na yun yung puli na so more on like that so mabalin mo tada di panangyaring na po Ray kas na kung kas na kunakon adda nga ibilang tayo iso ng kritiko anya
Nupay, siyempre nagado dagiti nabibiling nga sinurat na iti nobela, iti sarita, iti daniw, drama, nobela kat Center Limanong, Uncle Sam, nyabay. Awang kami nagti-reading reference tayo dito ya. So kastamit iti sarita, award winning lagi iti sinurat na. So ito yung agundaway, mangbasa tayo iti daniw na nairaman iti ani. Dito yung bilang ti ani kat puro manurat ng Ilocano ti naipablak ti sunurat dito at dagiti pataros ang damo dagiti Ilocano version dagiti sarita kat at ang Ilocano dagiti naipablak dito at idaniw kat Ilocano tapos ang Tagalog version na dito dati daniw ni Apo Reynaldo Eduque dito kat napuluan iti 22 Enero 1987 dagiti Maya iti Menjola anak ida tilinget amaya addaan puloy ti aragaag iti ranisak dagiti payakda ken addapang ta terembangaw ti lawang iti syudad a Parnoy dagiti nautoyan aranga iti langeb ti Menjola isuda dagiti Maya anarubrob ti panggep asingin ti kalintegan ken hustisya agikitikit da iti rimat ken ranyag iti kayumanggi akambas ti tangatang nabilbileg nga dayo ngem ti amyan ti durog kadakwada tapno kaykaysada atalawan dagiti kineleng iwaksi ti abbeng iti sidong dagiti annayangan ken tambak giteb ken gilayab ti kadapayakpak iti panangiluges iti bara ti langit sirmata ti awanan iti nagan akayat da amaklon ti tunggal kayab adda sangol anasken a maikat adda kadena anasken a mapugsat adda tangkal anasken a may lukat ngem adda ti pulbura akakuyog ti puloy ti kasaor aday bagbagsul na punyal iti pitso ti syudad adda dara iti apros ken agek ti buli adda isapri alangsi ti pugaw dagiti bambanti iti bangketa kasla awanan sarday ti listaan ti dara abalabal tinayaw awan nga amyan iti estropa ti Enero kadagiti lansangan agal alipugpug ti ranetret ken aweng kumpay ti panagpurus ken pamapatay natadem unay ti plegarya iti pusong tirangtay ken basbas ti alipugpug ukritan ti puseg ti angin ti bangabanga ken pispis ti malem akanagnagan dagiti naldang amaya a krus ti kasindugmo ladingit ti idulduldul ti damgis ti isip ti pingping ti kunig a kulibangbang iti saklot ti pulpito ken gayong-gayong iti kuko ti kararag ken arakop ti rangtay atanda dagiti tangken ti gemgem ken bandera a nalabaga si susugat ti kalbit iti kutibeng ti mutya ti pasig iti ayog ken sa innek ti kapututan agineret ti pasintawi iti kalso ng alkitran sagid ti kundiman a kamalala ti adipen a konsensya kadagiti sipit a nalabaga na irteng ti berso matimtimod ti dungaw piman dagiti siglo arte kadagiti placard ken pasyon pasnaan ti gemgem ken lapigos iti aritos ti karit ngamin taumal ken adda abungot dagiti mata ti kordon sanitaryo ti ingunguten amutya daytoy ti revolusyon da daga ti dinawat da ngem nasubadan da iti pulbura isuda ti Maya akakaasi pinuntirya iti lawang a bangketa ti tarumpingay ken ukab a pidit-pidit ti tambak alagip timsuak ti dara natukol ti payak
inako ida akas atang iti altar ti tangatang bini ani purwak sango ti palasyo ti lakan. Gapo tanauneg ti iwa ti pasugnod iti isip a pamarang. Agbalin adanom ti panagibtor ken kari iti kuko ken pulso. Dagiti arep-ep ken iti kari ti kaltaang. Dara ken luwa ti maibisibis iti kadabini ken mamaglunit iti sugat dagiti payakda. Agitugkel dagiti sipitda iti kandela iti kuliling kampanilya iti kapilya aledda. Agparasapas dagiti rinibo a payak. Kamaten dati mapapoy adangadang iti abaga ti panawen arinari ti pitik ti pulbura ken bala. Bumaringkwas latta dagiti sabali amaya. Natallugod a biktima dagiti gumilgil ayap a panagem iti malem. Inutoy sikbab ti proprietaryo a salamangkero ti rekonsilyasyon ken revolusyon. Isuda dagiti maya asangsang kamaysa nga grubwat tumayab kastangken asero tibker subversibo a plaka ken placard dalya sa atin dati konkreto alawang ribuuten dati imperialista kalsada rebaen dati pasista pasilyo ken pader iti agigiddan a payakpak agdardara a payak iti tunggal krus a maitalimeng iti estero ti syudad mangidaton damet iti dalipato insenso dagiti ledda iti listaan ti dara nga iti naminsan imbalbal piman ti amyan iti rangtay ti Menjola iti estropa ti Enero. Gustagina. Dati adano ni Apo Reynaldo A. Duque ket naibasar iti Menjola massacre. Kas makita yung mat awan mo nang ganyan mat dito pa yung obra ni Apo Reynaldo kakit inya ramidan na pa iti sarita na pinulwan na iti gita ti ledda nga no di kami mariro ket may kadwawon may katlo agungguna iti Palangka Ilocano. Iti may panggabi iti panagdano ni Apo Reynaldo A. Duque may isa ka dagiti manong Ilocano nga mangsursurot iti kwa ti adda porma nga sursuroten na addaan iti disiplina iti panagdaniw malaksid nga adda rima mabilang pay dagiti silaba ken pinadas ng pinadas ng tinagdaniw sigon iti forma dagiti dandaniw iti Ingles kas panagkanda ito iti libro ng nagsurat kay iti daniw niya makita yung dagiti nagadunga klase dagiti dandaniw ket orekas kasano pinadas na iti manong ray ti nagaramid mo iti dandaniw naka isarek iti sukugan dagiti daniw iti Ingles ta kas nadakamat tayo iti kalmansa nga adda ngamin dagiti traditional naman naniw nga Ilocano nga adaan lang iti rima ngem handa unay nga stricto anti bagbagida may papan iti bilang ti silaba dahi sesura numadlayo dagiti linya ti dani naman ng reket naganda nato yan naanayas ti panakaibasa na ta adda dagiti pagput na anayas ti panagputol na una jay umangsam jay tinga ti linya kumakas pagarigan nupay dati daniw na kita yung mat medyo narigat nga suruten nupay amutay yung ati dandanino na ket ti masager ti Menjola so
Gusto di panagdani ni Manong Ray. Nya pay ito pay gapo iti panay kagkagumaan dati mo ti Madina yan dati mo gapo iti panay kagkagumaan dati Manong Ray nga orekas kasano kat adda disiplina ti panagdani na medyo agkurang iti iti ko naman iti rikna nya rikna makitam nga may papan iti masakir dato yung ati nagan natin kit kong sawanan ito iminaw tayo pelati ko ti tsa the Girones tirik na nga at adda makita mo kadagiti dani yung free verse niya nga syempre ngamin no amo pampanunod ng disiplina ti panagdaniw nananayas nga uno saan ka nga malimitaran iti panangi ruangan mo tiriknam nga saan mo panood nga gusto nga tada iti bilang na ito'y saktumot lang iti rima na so dahil iti nagkurangan dagiti dandani ni Mang Ray gapo siguro ta isarek mo ti daniw ti uno ti panagdani mo iti may isang porma nga ganganaet aya gapo di natakamatay di minsan nga aldaw nga gapo iti panagkurkurang tayo iti porma ano porma ti panagdaniw kas pagarian ibagbaga tayo nga dayto lang dalot ti mabaling nga ibaga tayo nga porma ti panagdani tayo uno dungaw kat tatag daniw ka iti ganggan nga porma isarat mo dayjay kinailukanom iti may isang gangganat nga porma kasla saan da nga agkombyene iso nga saan mo makita dayjay kinatural jerik na medyo maalay yung bagbagak ngam napadasan tayo ti dumaniw kas pagarigan dumaniw ka iti porma dungaw ano dalot amangan no natural ken nasigsigo nga may sarek tayo dayjay rikna nga kahit tayo may sarek iti danyo tayo no agusar tayo man iti porma iso nga adda makita ti rikna no mariknam ti rikna ti daniw no daniw Ilocano no free verse nya nakawaywaya dayjay panagdani mo amo pampanunod ti porma sya iti kahit ko nga iparangara tata ti kalikaguman tayo kumao no arapap tayo ket masukisok tayo kumapay wano may set tayo kumapay nga daytoy ti porma ti daniw ng Ilocano daytoy ti dalot daytoy ti dungaw nya pay ti dumapay nga porma tayo ti panagdaniw katatano dayjay ti usaran tayo ay siyempre gapot Ilocano tayo adda nga makita dayjay karirik na tayo kas mananiw nga Ilocano so dayjay lang mo ti nadlaw ko kadagiti dandani ni Manong Ray adda music na tas surutan na dayjay ko dagiti teorya dagiti panagdaniw iti Ingles uno gangganat at teorya iti panagdaniw surutan na dagiti isuna ti manmano ang makasurot kadagiti kasjay nga porma ngam dayjay lang tumadlaw tayo medyo gupudin na medyo kontrolin na ngamin okay so dayjay pa lang ti may baga tayo kat mas na ko na tayo no
may sa adani iti inaldaw amang ano saan nga umanay dati sibukol nga bulan ti Abril para kadagiti amin naman na nga kaya tayo nga i-feature saan lang nga basahin siguro i-feature may mate ko nga pinadak sa salita tayo may papan iti mananiw panagdaniw kinagiti mayat pay adaniwan siya so ti medyo pakalidayak medyo nalimitaran na itata daday may isang kinapudno na may isang karton ti liblibro nga libro nga Ilocano nga mapupukaw so medyo nagre-research tak pa ti Daniel ni Mang Ray ano dagi nagugwapo nga libro tayo nga mapupukaw so nga medyo malimitaran tayo ta anyway kastapay gat ito man nabigatin kakabsat